koj xav kom kuv ntshe tsis tau li os. Txiv tus me ntxhais, cia txiv mam li qhia koj soj, muaj neeg tuaj txeeb koj tus txiv lawm yeej tsis muaj neeg ntseeg kiag li. Tab sis yog hais tias ntxhais huab tais tau tuaj txeeb koj tus txiv lawm, qhov no sawv daws yuav tsum ntseeg. Yog koj ces yuav ua lub neej poob ntsej muag xwb os. Kuv yuav mus ntxias nws li cas no? Hui, txoj kev ua txhaum rau koj, cia rau koj niam, kuv yuav tsum tau siv cov txuj ci tshaj lij tshaj. Kuv tau nyob ib leeg los lawm ntev, tsuag tsuag tus hlub los puag kuv lawm, tsuag tsuag kuv nyiaj tsis tau lawm. Tsuag tsuag mas kuv ib ce khuv thoob plaws los. Es, ua cas nej ho ntuas? Puas yog hais tias kuv qias neeg heev li los? Tsis yog kuv niam, yog koj ua tau zoo heev xwb. Tam sim no kuv kawm tau lawm, hais tias yuav siv tswv yim li cas kuv mam mus siv rau nws. Me ntxhais, koj yuav tsum ua kom tau, ntxias kom tau nws nawb. Yog lawm, koj yuav tsum ua kom tau li thaum uas kuv ntxias koj niam no. Niag ntsej muag. Hauj Sam tus siab zoo, koj sim qhia kuv seb tas tiam no kuv yuav pluag los kuv yuav nplua nuj. Thov koj nrog foom cov lus zoo rau wb na. Saib mas, hauv no nws hais tias txoj moo phem no. Hauj Sam, koj tsis muaj txoj moo zoo li los? Saib seb, tam sim no wb yuav ua li cas? Tsuag tsuag na, haib phem dhau heev lawm. Cia li muab cov pa lus phem pov tseg kom tas, tsuas muab cov hais zoo tso hauv no xwb. Zaum no ces yuav tsis hais lus phem ntxiv lawm lauj, sim mas. Hauj Sam tus siab zoo. Niag ntsej muag, puas yog hais tias koj txhob txwm dag kuv xwb? Puas tas koj ces muab tus pas phem rau kuv xwb, tam sim no yeej tsis kam muaj ib tug rau kuv li. Kuv tau tuaj hawm koj, thov koj hmoov rau koj, yog koj yuav saib tsis taus kuv ntxiv, kuv yuav muab koj hlawv kiag. Tseg kiag koj txoj me kev dag kuv lawm na. Kav liam, puas chawj me mos, tej niag kev ntseeg no ces nyob ntawm yus tus kheej xwb os. Mus. Mus. Hnub no Hauj Sam tsis kam foom koob hmoov rau kuv, puas tsim nyog rau kuv yuav tau tsam Fab Tais ne? Fab Tais, koj mus ua dab tsi los? Kuv tuaj tos koj ib hmo no ntev loo. Kuv mus teev hawm nrog Hauj Sam los xwb os. Fab Tais, koj puas hlub kuv na? Teb los mas, saib koj puas hlub kuv tiag tiag. Hlub mas. Tiag mas, tsuas yog koj hais tiag tiag xwb, hais tias koj hlub kuv, hais dua soj, hauv koj lub siab puas hlub kuv tiag tiag? Ua, yuav xav nyob npaum li koj ntag los? Fab Tais a, yog kuv tau ua tej yam yuam kev, koj puas tseem yuav hlub kuv? Yeej hlub. Fab Tais a, ho yog hais tias tej yam yuam kev loj heev li ne? Seb nws ho yog dab tsi tiag mas. Li tej yam tawm tsam koj na, kuv tsuas hais ua piv txwv xwb os. Ntawm koj twb yog txim tuag lawm, kuv yuav tsum tau muab koj txo meej mom. Tab sis kuv yeej tseem hlub koj. Koj ua dab tsi? Tsis muaj dab tsi. Kuv tsuas yog npog kuv lub hauv siab xwb os, vim hais tias kuv lub hauv siab tsuj lug na. Tam sim no kuv xav saib koj lub xub qwb heev li, tsuag tsuag tim taub hau los. Qhov tseeb tiag koj tsis tas yuav xaiv cov ntxhais uas zoo zoo nkauj los mus ua hauj lwm hauv tsev noj mov. Tag nrho cov poj niam nyob rau hauv kuv lub vaj loog no, koj tsuas yog tib tug, kuv thiaj hlub nkaus xwb. Koj ua tiav lawm los? Ua cas koj tawm hws tag li? Ho yog txiv huab tais, thaum twg kuv pom koj mas ua rau kuv lub cev kub lug heev li os. Koj tsis xis neej los sav? Cas kuv tseem tuaj tsis yog caij lawm thiab. Kuv mam rov qab mus tom kuv chav. Koj kav tsij so kom txaus na. Ua li os huab tais, mam mus koj. Me muam, me muam. Muaj tus dab tsi na? Yog lawm, niag ntsej muag qhov tswv hav ntawd hais tias wb yuav tsum tua kom tau tub sab Lis Dev, txawm rau qhov uas nws tus tij laug tuag, tsis li ntawd ces nws yuav tsis pab wb. Tab sis mas cov thwj tim thav tshaj lij lawv cov qhov muag saib ntsoov nws xwb. Yuav saib dub npaum li cas mas. Tam sim no wb yuav ua li cas no? Tij laug, ua li cas koj tsis nco qab lawm los hais tias kuv tau kawm lub txuj ci ninja, kuv yog tus ninja hloov ceb tau. Yog lawm. Zoo, yog li ntawd cia rau kuv mam mus tua tub tshaj li dev tam sim no. Hloov ceb, hloov ceb, hloov ceb! Me muam, ntshe koj tau ua lub yuam kev lawm os. Hais yam, ua li, kuv mam li hloov dua. Hej, hloov ceb! Hej, kuv mus lawm na. Me muam, tso rov qab los na. Yog hais tias nws tau nqos cov tuag qas no lawm ces nws yeej yuav tsum tuag xwb xwb li. Mister Dog. Leej twg? Ais yas, ntuj, cas nws tseem khiav dim lawm thiab. Txhob li ntawd ces lwj kav kiag hauv li lauj. Nyob zoo Marco Solo. Mister Dog, how are you? Koj hais li cas? Koj nyob li cas lawm? Cov khoom uas kuv kom koj yuav rau kuv ne? Tag nrho nyob rau hauv no. Koj na, cia li nqis mus los hauv. Wb nqa mus hauv tsev. Mister Dog, cia kuv qhia rau koj na, rab ntawm no hu hais tias gun, ho peb cov lus hu hais tias phom. Yog tua ib phom tua raug lawm, tus ntawd yuav tsum tuag kiag. Yog hais tias tsis raug ne? Ces nws khiav dim xwb. Yog li cas lawv tsis tsim ib rab kom tua ib phom tau ntau teg? Ua, hais li koj los kuv yog ib lub tswv yim zoo kawg thiab, yog li koj tus kheej kuj tsim ib rab kom tua tau li ntawd. Txhob lam tau rau koj tus kheej, tsam ib pliag plhov hoom yuav. Twb twg los sav? Tsum tsum tsum, tsis txhob tawg los rau kuv, tsum kiag. Tsis yog puag ta koj twb hais tias tua tau ib phom xwb no ne? Puas tshuav dab tsi ntxiv? Mister Dog, rab no nws muaj cua ntau heev nyob rau hauv, koj sim saib saib mas. Nws ntim cua ntau heev nyob rau hauv los? Ua, nej cov Suav ntawm no kuj paub ntau kawg lawm thiab na. Ua cas yuav hais cuag li koj tsis yog Suav? Ua cas yuav hais cuag li kuv tsis paub? Koj muab koj cov niag plaub hau zam li neeg tais dawb xwb, qhov tseeb tiag koj twb yog Lab Mas ne? Kuv yog neeg tsom tsoob na. Cas hais tau txaus luag luaj. Peb cov neeg Suav kuj paub tsim cuab yeej kawg li thiab. Muab hais los kuv kuj paub yuav luag txhua txoj kev tshawb fawb thiab. Tab sis tsuas yog hais tias tshuav ob yam xwb, kuv thiaj li tsis tau paub. Qhov ntawd puas yog lub ntiaj teb? Tsis yog. Yog li yog dab tsi? Nws yog poj niam thiab txoj kev hlub. Poj niam thiab kev hlub los? Peb cov neeg Yus Lauv muaj kev hlub tshaj nej cov neeg Suav ntau tshaj plaws li hov. Yog hais tias thaum koj nyiam ib tug poj niam twg lawm, koj cia li hu ib txoj nkauj sib hlub rau nws xwb. Tom qab ntawd, koj cia li nwj nws kiag, ces nws yuav hlub koj tag nrho nws lub siab lawm xwb. Koj hais nwj los? Ib yam li no puas yog? Nws ntsej muag qias neeg. Nkauj Sib Ncaj, twb li tau npaum li no lawm koj tseem tuaj ua dab tsi? Cas koj tus zoo li koj? Zoo li cas puas raug siab thiab? Os, koj yuav tsum yog tus ntsej muag tais dawb uas tuaj ntxias nws cov nyiaj tas li. Koj tus hluas nkauj los? Yog lawm. Yog tus qhaib lawm hos. Ces ua li no kuv yuav tsis tsuam tsuam neb, kav tsij romantic na neb na, kuv mus lawm, sib ntsib dua. Romantic yog dab tsi? Kuv yuav ua li cas paub thiab? Ntawd tsuas yog neeg tais dawb lo lus xwb. Koj tuaj ntawm no ua dab tsi? Tsis yog koj twb nrog koj tus tub zoo nraug los? Ho yog, zaum tag los ntawd yog kuv txhob txwm ua rau koj xwb. Kuv puas yuav yog ib tug poj niam uas yuav qaug kev hlub yooj yim tag npaum li ntawd mas? Koj yeej yog. Koj hais li cas no? Yog koj tsis ntseeg ces kuv mam tua kiag kuv tus kheej. Ua, cas koj yuav ua cuag li koj raug tshuaj los lawm? Tsam no ces zoo sij hawm lawm lauj. Tsis txhob qw cuag li koj ntuj teb tag hmo li no, tsam neeg hnov neeg yuav xav hais tias kuv muab koj mos lawm. Rub kuv sawv tam sim no, cia li rub kuv sawv tam sim no na has. Tsis tau. Koj hais tiag tiag los? Ua li, ua li, ua li. Zaum no mas kuv yuav tua kom tau koj xwb. Tus hlub, kuv xav yuav koj kom sai li sai tau thiab wb muaj me nyuam kom coob coob. Ua, cas koj ua cuag li koj yuav muab kuv mos na? Puas yog hais tias koj tsis xis neej? hauv tsev ib leeg xwb, ua rau kuv nco koj heev. Kuv lam nyob tas li, ua rau kuv vwm ntsuav, no kuv lub siab tshaj plaws li. Tsuag tsuag cia li los puag kuv, ua kom kuv ib ce so. Koj sab tes muaj zog heev, los las, cia li los puag kiag kuv, los mas. Koj puas tau sim neeg tawv dawb hom kev hlub li? Neeg tawv dawb hom dab tsi? Ua ntej tshaj plaws wb yuav tsum tau hu nkauj ua ke, tom qab ntawd ces mam li sib nwj. Hla ntu hu nkauj cia li nwj kiag xwb os. Tsis txhob rua muag. Koj mloog zoo li cas? Tsuas yog me ntsis xwb. Kuv diam taub hau me ntsis lawm. Tseem tshuav lwm yam ntxiv. Kuv xav ntuav lawm xwb os. Neb niam lawv lom zem heev li os, zoo li nej tsis tuag li xwb. Mob tshaj li no thiab, kuv yeej tsis tau siv kiag li. Pab thiab lauj. Kuv ib ce ntsoog tas li lawm los. Tag los, yog no ces nws yuav pab kuv li lawm. Pab kuv! Sib qhia los rau kuv saib, koj puas yuav sib yuav nrog kuv lawm? Sib zoo li no koj tseem siv tej laus koj thiab los? Nyob rau hauv qab hauv muaj dab tsi ne? Yog cov kua quav tias neeg los sav, thaum kuv niam nkawd tau poob hauv, nkawd tau tsw tus ntxhiab no tau ntau hnub heev. Tus hlub, kuv ua tsis tau li lawm. Zaum no tu lawm tiag tiag li lauj. Tus hlub a, qhia rau kuv saib, koj puas yuav thim txoj kev sib tw es tsis yuav ntxhais huab tais lawm? Yog vim li cas koj thiaj xav yuav nws ua dab tsi? Hauv kuv lub siab, nws tsuas yog muaj koj ib leeg xwb, koj thiaj yog tus xav muab kuv tso. Ho yau, ho yau, ho yau, ua cas koj yuav hais tau ntxim hlub ua luaj? Kuv los yeej xav nrog koj ib leeg xwb. Yog li tus tub zoo nraug ne? Ho yau. Hais li cas? Neb ua txuj dag xwb los? Tus me.